Nā, koia tētahi o ngā rohe kaha rawa atu ki te mahi i ngā mahi kapa haka. Me te aha, ka tū te whakataetae ā-rohe o Te Arawa ki Rotorua hei ēnei rangi whakatā nei. Nō te ahiahi nei i tīmata ai te whakataetae ki ngā rōpū pakeke, arā, kua riro mā rātou te huarahi e para hei whaiwhaitanga ake mā ngā kapa pērā i a Te Mātārae, i a Tūhourangi Ngāti Wāhiao, Ngā Uri o Te Whanawa me Ōhinemutu. Hei tā Rapaera Tāwhai, ko ētahi o te hunga kei roto i ngā rōpū pakeke kua eke kē ki te 90 ngā tau. Engari e hihiri ana rātou ki te tū atamira whakapau ai i te kaha. Ka tika mā te iwi kāinga tonu hei whakatuwhera ake i te whakataetae, ka mutu mā te mātāmua o te whakataetae anō hoki. Ko Rita Ngatai taku inoa, 94 aku tau. Koinei ngā kuia o te kapa o ngā pākeke o Ngāti Whakaue, katoa o rātou kua hipa kē i te 90 tau te pakeke. Tino koa, tino koa taku ngākau ka kite i te whānau katoa me ngā mokopuna, tino pai. Ahakoa te pakeke e pai tonu ana nā Piropiro, You go on all day, you'll never get away from me. Engari anō ngā waewae kua mate rātou te noho ki ngā tūru, kare aha ki a rātou. I'm the junior of them, but I think they're looking after me rather than me looking after them. Ka hoki ake ngā mahara ki te wā e taiohi tonu ana rātou. Mai rā anō i a au e he tamāhine tonu ana ahau taku taehana mai ki konei, e 75 tau kua pahure i taku taehana mai konei. Ana mai rā anō i tērā wā ki nāianei, ko Ngāti Whakaue te iwi tiaki i a au, whāngai i a au, poipoi i a au, ana, me tika, me haramai ki te tautoko i te rā. E kui mā, nō koutou te wā, āpōpō ka tū ko ngā kapa pakari o Te Arawa. Rāpaera Tāwhai Te Karere.